Håfa adai, un ekungok gi Sanpapa' i Trongkon Mångga, pat Beneath the Mango Tree. På'go ta taitai Sumåhi and the Carabao. Tinige' Michael Lujan Bevacqua. Pinentan Jack Lujan Bevacqua. Taitayi hao as Kayla Sablan. Este na lepblo guaha dos na translasion, English yan Chamoru. På'go ta taitai gi fino' Chamoru. Kada Metkoles, si Sumåhi ha bisita i Gatun Åggon, karabao gi i sengsong Chamoru, yan modaige un biåhi pat dos. Biba! I karabao i na'ån-ña si Echong, ya si Sumåhi ya-ña modai giya guiya sa' fihu ha ha sangåni gi gof maolek na estoria siha. Mås meggai na karabao siha manggaige gi guålu, lao åhe', si Echong. Hoi! Giya todu tiempo, magof as Sumåhi ya ilek-ña nu guiya, "Håfa adai!" Yan ha sangåni si Sumåhi estoria siha put i karabao yan i lina'la'-ñiha giya Guåhan. Håfa adai! Si Sumåhi ha hungok put i fine'nina na karabao ni manmåtto giya Guåhan, i familian Tao, ni mafanmåtto Guåhan ginen i Filipinas para u alådu i guålu i lancheru siha. Si Sumåhi ha hungok put si Kilili ni siña i mås suette pat i mås taisuette na karabao giya Guåhan. Åpmam na tiempo, un gof metgot na påkyo ha konne' si Kilili gi aire asta Luta. Despues di un mes ha bira gi tåtte Guåhan, ya ilek-ña na muñagu gi tåttehon. Si Sumåhi ha hungok i estoria put håfa taimanu i karabao yan i guaka umatulaika i låses-ñiha anai umo'mak i dos. Put ayu i lassas i karabao gof mafñot, yan i lassas i guaka gof kålu. Si Sumåhi ha hungok i estorian Nånu, un dikike' lao taimaño na karabao ni ha ayuda si Sumåhi, i prinsesan Lemmai anai ha ikkak si Amang, i rain ayuyu. Roar! Si Sumåhi ha hungok i estorian Ramon, un na'ma'ase' yan dikike' na karabao ni ma konne' para San Diego despues di i tiempon Chapanes giya Guåhan. Mana'annok guihi gi i fanggaga'an. 21 yong i presu. Si Sumåhi ha hungok i estoria put si Lumi, i ma'gas, i mås dångkolo na katdumen machålek na karabao siha gi Hågoi Fena, ni ma gof tungo' na ha tågo' i katdumen-ña para u estotba i militåt anai mantre-training siha gi i hålom tåno'. Honk! Crash! Toot! Si Sumåhi ha hungok i estorian Pikaru, un karabao ginen Tamuning ni ma tungo' båba-ña ni humålom gi fane'ga'an para u egga' i mubin bakueru siha. Gi durånten un na'mubi esta para u funhåyan åntes di u maga'chagi. Si Sumåhi ha hungok i estorian Pulan, un taimañao na karabao ni anai mås peligro i ha'åni siha gi i tiempon Chapanes giya Guåhan. Manayuda kumonne' i mantai'å-mu na karabao siha guatu gi lugåt. Anai tåya' båla yan bomba siha. Este mågi! Si Sumåhi ha hungok put i estorian Maria, un karabao ni ha tungo' manmålu, hiron Guåhan. Siha i dos ma sodda' håfa taimanu para u fa'tinas meggai na pikaddiha kontra i Españot ni manggaige gi i isla. Si Sumåhi ha hungok put si Romualdo gi tiempo-ña ma tungo' na guiya i mås chaddek na karabao giya Guåhan. Sa' humahanao para i gipot yan fiesta siha gi i isla, sa' ha å'agang otro siha para un fangkarera, gof chaddek yan masångan na guiya siña ha ikkak i mås ñateng na kabåyu gi i isla. Si Sumåhi ha hungok put si Jason, i karabao ni ma ayek ni Guam Visitors Bureau para modelon todu i manmafa'tinas yan mapenta na imåhen karabao ni un sodda' gi impottånte na lugåt yan sagan kumensiånte giya Guåhan. Despues di ha hungok i estoriå-ña gi puengi yan ma udai gi iriyan i Sengsong CHamoru, munhåyan i hinanao-ña si Sumåhi. Kada simåna gigon pumåra si Echong, ha atan si tatå-ña ni pumininiti lao na'magoddai na måta siha. Ya todu i tiempo parehu ha sasångan, "Gof malago' yu' este na baobao." Tenga si tatå-ña chumålek ha', ya ilek-ña åhe'. Lao på'go na puengi, chumålek ha' didide' yan ilek-ña hunggan. I matå-ña si Sumåhi mumalak anai sigi di ha hahasso na guaha magåhet na ga'ña karabao, yan todu i minagof siha siña ha'. Gahu', baobao, este. Yanggen un gosa Sumåhi and the Carabao, siña un fåhan i iyo-mu copy guatu gi theguambus.com. Si Yu'os ma'åse' ni un e'ekungok gi sanpapa' i trongkon mångga, pat beneath the mango tree. Sa' mungnga maleffa, subscribe put fabot, yan asiguru na un yemme' i kampåna para un risibi i nuebu content notifications.